Hi guys, once again welcome back in my YouTube channel. To aji moi jabole ase kheti te, aji survive kuri sabo kina thakibo. Kheti te jai kina survive kuri kina moi apni khan ke bi sob dikhai dibo kile mane moi etu la bhabna kitia aise koile moi ghor te boi boi kina moi alchi hoi jaise, etu karne jungle te jai kina olop kiba explore kuri kina olop mind fresh kuribo koi kina jai ase. To sai thakibi aro channel te first time ahi ase koile like, subscribe kuri dibi, na pahori dibi. Ek baar karne se tera kuch nahi jata bro. To kar dena aro comment kuri dibi kile mane apni laga ekta comment para moi bishi motivate hoi jai. To guys, kuri dibi aro aji moi sob dikhai dibo apni khan ke ki ki kuribole ase, moi ki kuri ase sob dikhai dibo. To video sai thakibi de, skip na kuri kena last tak. Thank you. Guys, moi bag ekta dhuri ase. Tate etia kile mane moi dhuri ase koile etu phone la stand khan aro camera khan rakhibole ke ase. Nahole eku saman etia ghor la eku nai. To moi aji yate to moi natural ways na, I mean natural la ki ki hoile bi apni khan ke bi dikhai dibo aro moi bi try kuri sabo kile mane natural la to olop alag thake na dukan la pura to. To etu try kurile ase to, etu bag dhura to actually moi koa nishina etu hi ase, eku saman bukya bi nai. Moi dikhai dibo apni khan ke bi kile, aro moi yate dhura to ekta lighter aro ekta tao etu hi dhuri ase ghor la to enia ase. To aji moi apni khan ke dikhai dibo. Etu moi khan la kheti etu na olop choto ase kile mane etu tu ami khan la purpose na ami khan la thinking tu actual etu apni sabo pare yate back side, moi la back side yate tu actually moi khan la forest na reserve khuri la etu ase. Etu karne enia ahi kena sabole bi bia na, etu karne olop choto moto banai kena rakhise. To enia ase yate ekta duita manu khan bi kuri ase yate kheti aro yate etia sob harvest kuri kena loi jaise. Etu karne eku bi nai guys, khabole bi hoile bi moi try kuri sabo kina kuribo. Pani bi thakibo na nai najane, pani thakile bhal kile mane etu hi kam sabse easy aro etu hi survive kuribole bishi easy ase. To moi first of all moi jai kena fire banabo kile etu fire banai kena hi sob kam kuribo lage, nahole to bia ase ki ki hoile bi na guys. To moi banabole ase aro last time apni khan moi la video saise koile apni khan etu jani thakibo, etu rasta yate ase, etu wala kheti ase. To apni khan sabi yate enia ase aro sabi enia enia ase guys. Etu yate bi fruits bear kuri kena dikhi de, etu kina bamboo khashi koi moi khan la language para aro etu papaya aro etu khuri alu to ena ase guys. Aro yate banana khan bi sob ase. Last time loi loise moi banana bi, apni khan ke bi koise DM kuribi hoile kon bi DM nakure, etu karne loi loise. Aro yate tate moi khan la kheti la ghor ase, to tate jabo de guys. To guys, koa nishina kheti ghor punchise moi etia. Etu ase. Last time bi dikhai dise aro bi sabi. Ena ase guys. To apni khan sabo pare view tu ena ase. Bhal ase guys. Yate ahi kena picnic banabole bi bishi bhal na. Kile mane etu olop shade ase na. Aro yate eman sunlight bi nai hoile bi yate weather tu bishi bhal ase. Eman bi thanda nai, eman bi gorom nai na. To let's open it guys. So guys, ena ase, sai sabi, moi last time bi dikhai dise. To moi koa nishina moi saman khan moi la bag te ki ki ase dikhai dibo kile mane confirmation na natural ways kuribole ase, I mean natural nishina aji kuribole ase. Ki ki hoile bi natural hobole ase, etu karne sob natural hobo lage. To moi apni khan ke bi dikhai dibo. To saman khan tu etu thakibo, moi la bag etu ase, to sai sabi guys. Yate first bag zip sabi, etu micro la ase, aro yate phone ekta ase, emergency, aro yate ekta lighter, aro etu wala te toh sabi eku nai, ekta tao, khali ekta tao he ase etu. To ena ase. To etia moi jui banabole ase. To apni khan sabo pare moi la jui tu chulai ase etia. Etia khuri lagabo, guys. Guys, khuri yate la lagabo. To first moi khan olop choto choto lagai dibo, olop sukha na. Aro tate olop dangor dangor aro lagai dibo. To ena lagai dibo, guys. To koa nishina, guys, jui tu moi la chulai ase, to moi kiba lobole ase etu. To etu loi kena yate pani lagai kena boil kuri thakibo. Kile mane yate sob hobole ase, ki ki hoile bi. To yate para sob kuribole ase. Aro sai thaki, guys, yate moi kina kuribo sai thaki de, guys. Etu hoile yate lagai dibo. Aro yate pani bhal hoise, moi la kismat ki pani poila para ase. Nahoile moi bishi dukh pabole thaka. Hoile bi luckily moi etu pani tu poila para thaki na ase. To sabi kina kuri ase. To pani lagai loise moi. Moi sai sabo etia kha la cheez ki hobo, ki pabo, etu hi banai kena khabo. To guys, moi la dao uthai lobo aro jabo. Aibi, guys. Ena ase, guys, yate poila kheti kuri thakise hoile bi etia tu nakure. Kile mane moi la ama bi moi khan yate Pongro te permanent ena bi napoi na. Up down kure, etu karne kheti over dangor kuri bole bi bia na. To ena ase. Aro moi last time banana lua time te tai la etu thaki na white tu etu lua nai, to moi etu loi kena etu pani nishina try kuribo, guys. Chiria khan bishi birai ase yate, etu la area te na. Sabi. To ena ase. Sabole jai sabo kina thakibo. Thakibo na nai najane moi bi. Guys, to apni khan sabo pare yate. Kina kobo etu. Etu bhal ase, khabole paribo to try kuri sabo lobole. To guys, etu kina kobo, etu survive kuribole bishi bhal ase. Apni khan jungle te ja time te bhuk pias lagile to etu khabo pare, tai la under la. To sai sabo thakibo na nai. Sure thakibo. Kina thakibo, thakibo na nai? Thaka tu thaki ase, pai ase etu. Guys, to sabo pare yate etu ase moi koa to. Guys, so finally moi koa to, moi bishi pias lagi thakise to moi natural ways para na etu banana la ghas te para tai la middle part to loi kena moi etia khai ase. Apni khan ke bi dikhai dibo, yate sai sabi, guys. Etu middle part to etu mitha mitha bi nai de, hoile bi etu bishi bhal ase. Apni bera time te na, if you feel thirsty, you can adjust this. Bishi bhal ase, guys, try kuri sabi apni khan bi. Ghor te boi boi kena alchi ase koile jungle te jai kena thama tham ki hoile bi try kuri sabi, bishi bhal ase, guys. Aro apni khabole mon ase koile etu khabo pare, hoile bi etu olop choto na, olop soft khabo lage. Hoile bi etu toh dangor la ase, etu karne bishi hard ase. To sab khai loise moi. Etia moi jai sabo saman ki thakibo kha la ji. To apni khan yate hawa bishi mari ase, noise kiba nishina thakibo. Hoile bi guys, etu apni khan bi jani thakibo pare, etu tej pata ase. Aro banana ghas tu sabi iman bishi ase moi khan la, sob ase moi khan la etu. Dikhi ase na, etu khan sob moi khan la hi ase. Aro jai sabo ki thakibo. Etu tai la banana ulai kena ase. Banana baby ulai kena ase. Aro yate mango tree ase. Yate moi khan ulai le Isor para bless kura bishi bhal para every saal khabole diye. Guys, to moi etu kam nakura kete moi etu kina kobo, etu khuri lobo lage, etu para hisab kuribo kile mane moi la etu dao etu bishi choto ase, patla ase, kuribole khundibole naparibo. To etu loi lobo, guys. To etia etu katibole ase, etu loi kena etu para kuri dibo. Aro apni khan etu tak sai ase koile, yate tak sai ase koile, guys, morom para channel te first time ahi ase koile, subscribe kuri dibi, bell notification to all te dabai dibi, aro comment kuri dibi. Kine no etu khuri alu tu. To moi bhabi ase, moi etu yate la ulai kena ekta duta hoile bi banai kena khai kena aro bi ghor jabo etu bhabi ase. To kuri sabo guys, thakibo na nai. Yate olop dangor thakibo nishina ase. To yate first khundi sabo thakibo na nai. Ena hoile moi camera stand khan hoile bi bhal loi kena na guys, apni khan ke dikhai dibole. To yate thakibo nishina ase, to khundi sabo. Khuri para kuri ase de guys, sabi. Khuri para eku nai kuribole la. Chambal khan bi nai to etu para kuri ase. Kore guys, yate khuri laga alu tu ena thaki to guys. Branch tu. Sorry, yate para kena, yate chuto kena, yate para dangor jai ase. To guys, moi loi loise etu, yate thakise to moi sob loi loise, etu khuri para khundise, aro iman tak ahi kena ase, sabo pare. Aro moi etu loi loise. To hoi jabo, moi ekla ase, etu para bi tinta para hoi jabo. Aro yate bi kina hoise koi kena ase. To loi loise, to jai kena, banai kena, khai kena jabo. Ghor pongchise. To etu rakhi dibo guys. Aya guys, birai birai etia to busna bi ulai ase. Olop tok pai ase etia to. Hoile bi eku nai, aro bi etu moi ana tu banai kena khabo. Aro ena kuri kena ghor jabo. To sob lagai dise, to etu bahar te rakhi dibo. Aro etu khan bi philai dibo. Guys, moi la awaz kiba nishina ahi thakibo, kile mane, kina kobo, micro la battery tu shut down hoi jaise. To please manage kar lena. और हमको अभी लगाना पड़ेगा साल, पर मेरे को नहीं पता कि यहाँ पर साल होगा या नहीं, क्योंकि ये यहाँ पर हम कभी भी आता है ना गाइस, इसलिए सामान बहुत नहीं रखता हम। आया, मेरा आँख में ये जो स्मोक जो है चली गया, बहुत दर्द हो रहा है guys. Ouch. Guys, तो मेरे को चेक करना पड़ेगा। फाइनली गाइस, यहाँ पर है, तो देखते हैं। ठीक है, तो गाइस, हमको इसको जल्दी से पकने देने के लिए हमको इसको क्लोज करना पड़ेगा। तो आप लोग देख सकते हैं, प्लेट हमने यहाँ कर दिया। और तो ठीक है गाइस, इसको पकने देता है। To etu cook kuri thakia time te moi olop rest kuri lobo, guys. Guys, finally, moi la paka toh hoi jaise. To khai kena moi jai jabo. Guys, to khai ase moi. Sabi. Bhal ase, mitha ase. Good. This is too tasty, guys. Bishi mitha ase. To guys, moi etia jai ase ghor te. Kile mane, bishi deri bohi jai ase yate. Ghor te bi kam olop solop ase, to jai kena etu khan kuribo. To etia moi jai ase. To guys, aji la video iman tak hi thakise. Aro hope kuri ase video bhal lagi kena thakibo. To aro kon kon etia tak aro etu video sai ase, apni khan ke bishi thanks di ase. Aro channel subscribe kura nai koile please morom para kuri dibi, bell notification bi dabai dibi, aro comment te likhi dibi ki ki hoile bi apni khan ki likhibole mon ase. Next video ki te nahoile ki la topic te ahibole ase, apni khan likhi dibi de guys. Thank you. Cho, bye.